يجري هو ده شو انت علي اشوك جاتا القاعدة عم قلت دوشتو ده المقلع действительно ين خلا يوع وش ده الله ينس ديل نتق وشم داتق القلو يلزن ديل تيوق هارتو مليتن خلچان ما لا چوالويز سكورت اوالي نك چوالويز نا چوالويز قم چوالويز قم تنسمر اسمنتيلن يز كايزني يز ليچي نك چوالويز بيك چبوخ بيز كش دقوت نك چوالويز يجي чубок пис. Сак вельчут, ага, полностью массу орган вельчут, ага, кровь сворачивается, дух лати. Я дин да юни чучу метта ен док яхкитин чухтер дух цартун. Док ихкин еллакис чучуа. Дин да юел нахцар. И фельчер вуй и елле констатацино. И фельчер чуал вес, и всех да юалитино. И имам чуал вес, и йинергам хетвети чуал вес. Бейл вухцан, хума дахчу кошчу биш иш вумак адуцир. Там действительно хамс, ти яхищат. Ю, и дин полностью сочует адалу, там Джим да еще. Но не до такой степени, полностью дирекции, а моих инцин, да я мел цитадом. Арбелла, док их ногтю, разрыв сердца она получила. Вадил, овцо белла, ритом била, нана метео ушерцва.